ahem arid along le pelang gari motor asu nang chanjai lo non kupilo nang langke tangka mahata tulo lang li CM na hoy ni long lo lang li kenap MP MLA ini ta ini long lo lang li non kupilo nang lang so pirthi lang ke kardom karbing long arat lapen pini nili kanenji tami palamaki I pichal si alam jasar po ang tong ti kathar kanenji alam si nili niji dun po lapen lam tami baklar pon po alang li kanenji ke PGR kacha salong si kanenji pon lasila so kanenji bang ki jumisen lapen ahok posi nilihin petamitin namlo laki CM Dr. Tuliran Mohang pasi alang li lam thi karbok pon la so puthak ang tong ti ka hai tami pulo CM Tuliran Mohang ke apeso asu tadolo lapen EM MEC lapen non ke do bom CEM tami ini long pamilo posilang li than pon lo lapen along le phelang tami dolo la sinon ke klem pon anji ke khaya phan si klem pon anji posi ang tong ti ka hai pen ningji pon lo lapen karbeng long rat phan tami than pon lo pasti la so kan ningji long bang ke a hok pet lo posi tin lo nilhin penta athema non ke CM Dr. Tuliran Mohang ke apeso asu tadolo lapen along le phelang tami dolo lapen CM tami nang ki manong lo lapen ang tong ti kanenji pon dutulang MP le manjis tami lang li ke mande ta un lo wanta nenji pon lo asi alang li CM tami karbeng long rat phan ake sung ba pajok pon asante misanji lapen non ke song bom long tami PGR tami pachun serak sante karbeng long rat tami isining karong doji lapen non ke dobom CM Dr. Tuliran Mohang phan tami kachuro bang doji lapen isi kipu dutulang laki non alang li yang si pachun thektet ploti mola so pir thipen abajat postami CM Dr. Tuliran Mohang phan tami kachikimu bang doji lapen akumlin tami salam ji lapen mira lek tami pe iponji uselang li kanin jepon kasi ahok lo khailong ri phan yang si ke klem pi poti la so pir thipen abajat postami tengni nilo lapen chimu wer po mo pir thipen abajat postami khailong ri phan ke klem bang pu phan ke mantuni tami tengni ne lapen kimu werji lapen phur kimu tami do werji lasi CM Dr. Tuliran Mohang tami karbiarat phan mate karbing long rat phan matha parsek pen prabjen pen non ke song bom PGR long li tami eviction sera sonte misanji lapen karbing long rat akar inai lapen kangchir nai polote leke kadok weta chini lo hemprek mate article 244A abang su abang pachun sera sonte karbing long rat tami isining karong son thek bonongji lapen reng dok reng ni pen du longji pusi nilhin pen matha damlo sitami ang tong ti kanenji bang ahok pelo pusi nilhin pen tin nam thiblo athema CM tami non khibom lo lapen ningkan crazy an CM man elo lapen non tami lang li khibom la asi alang li tami ahem ar tameng choklong lo lapen kaprek tami du lo tami nili ni jidun lapilo tami alang li prabjen pen karbeng long rat ke sung mate non ke song bom PGR along li along bang aron ri pen ke do tum phan mate ke chi ke bia so tum phan tharle sara sonte misanji lapen la so PGR long si tharle thek ser lo mate eviction thek ser lo plote karbeng long tami ke chi ke bia votar bang komre po mate jum hek po non ke ladak parom pel pote pen ana muluk duji PGR long lok tami asi karbeng long ke PGR long dele ke chi ke bia so du kalilo kaprek along tami dola stami aprang si ke PGR along li long bang prabjen pen eviction sera sonte misanji pusi nilhin pen ami kachun ni pa dola lapen ang tong titum kacha song long tami nilhin pen kachuro bang dolo athema lang letum on antami kacha song bang ton tilang asi ang tong ti kai phatami chorula asi nili pini ke ang tong ti kathar kanenji alam si than paklar poncholo karbeng long rat phan lasi nili kanenji dun je alam ta pad uthek thela lasi pini video ke pasing ton kokpo mo ani kaprek lang kulitum stong thuna kaduk koi phanta do me thang me kardom